إذن، رحمه الله، Шайхул-Ислам Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъалани хаьттинчу хенахь, муфти волуш кху Мисрехь. Шена йоккха хьай еана йолуш йолу конки чу хиъна, яъни шен карети чу хиъна, хьалха, тӀехьа шен охрана хӀоттийна, муфти ма ву иза, воккха Ӏелам стаг ву иза дуьнен тӀехь, тӀаккха, рахьимахуллахӀ. И чу хууш валлаш, шен хьараш ма бу лаьтташ, хьавалло цхьанхьа важный стаг, персона хьавалло шен нах ма бу баьхкийта. Оцу шен говре хьай еана йолуш йолу конки тӀе и воьдушехь, тӀе а баьхкина, жуьгтичо аьлла цуьнга: «Сабар де, сагӀа доьхуш, къетиш хӀуманаш йоху стаг хилла. Хьо мухьаддис, Ӏелам стаг ву хьо бусулба динехь». Яъни хӀокхунна тӀедалош масал ду вай. Хьо бусулба стаг, Ӏелам стаг ву, хьадис Ӏилма чӀогӀа доьшуш, пайхамар аьлларг, Ӏалайхиссалам. Шен цхьа хаттар дара ахь цунна жоп делча. ХӀай, хьало дан. Оцу жуьгтичо хаьттина, мушрик, кафир. Шена цхьа хьадис ду аьлла хезна, Мухьаммада аьлла, Ӏалайхиссалам. Бух болуш ду и, дац иза, хьуна дика хуур дара иза. ХӀун ду иза? Дуьне, бусулба стаган дуьне, كالسجن, ду ма боху, набахти санна, керста стаган, كالجنة, ялсамани санна ду ма боху. Хьуна ялсамани санна ма ду хӀара, яъни, хьан карета ю, шорта ахча ду, кондахь хехой бу. Хьуна ялсамани санна ду, ша керста ву, яъни яхӀуди ву ша. Шена хӀара дуьне жоьжахати ма ю, яа яц, мала яц, арахь вуьйш ву, тӀе йогӀун тиша ю, луш, наха елларг ма ю, ма яц. Шена ма ю хӀара. Яъни тюрьма, хьуна ялсамани ю. И хьадис билгӀакс ма хӀоьттина хьан аьлла. ХӀа, аьлла Ибн Хьаджарс. И хьадис долуш ду, бух бу цуьнан. Шен бух хьа а балий, шахӀид хьа а ялий. И хьадис хьакъикъатан дан а ду аьлла. ХӀара бусулба стагана элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сиджн ю аьлла хьуна, набахти. ХӀинца со волчу хӀокху ниӀматца кхин оццул эзар сов даьлчий сан? ХӀокху дуьнен чу вехаш волу бусулба стаг, цунна хӀара дуьне, шена АллахӀа эхартахь лур йолу ялсаманега хьаьжча, хӀара набахти ю, хӀара дерриг дуьненан дола деш дерг хилчий, хӀунда аьлча эхартана хьалха хӀара дуьне ма йоцу. Амма хьуна, хьо кафир ву, хьайгахь долу хьолал кхин эзарза эрча даьлчий хьан хьал, хьан бӀаьрса а доцуш, хьан хазар а доцуш, хьо текха а текхаш, хьо наха ата а оцуш, лаьтта бухахь валлалц хьо хилчий, хьайн уггар боьха долу дуьнен чу хала сийсаза хьолехь хьо хилчий, хьо ялсаманехь ву, хьо дога дӀакхаьчча гӀур волчу метте хьаьжча. Хьо просто ялсаманехь ву, хьуна и хетар ю хьуна цигахь кхаьчча. Иман диллина кху стага. СубхьаналлахӀ. Вай ша хӀокхул къизалла хьегчий, юха жоьжахати гӀур ву дера. ГӀур ву-кх ахь Дела цхьаъ ца ван. Вайн юкъахь йолу хӀума цхьаъ ду-кх иза, Дела цхьаъ ван. Ахь хӀинца хӀокху халонехь хьоьгуш дерг хӀокху дуьнен чохь, просто ялсамани тарлур ю хьуна хьо жоьжахати дӀакхача. А бусулба стагана хӀокху дуьнен уггар дукха ниӀмат эцна волу бусулба стаг, ша ялсамани дӀакхаьчча, цунна хӀара дуьне ша набахти чу лаьтта хеталур ду хьуна. Оццул йолу ялсамани хьала. Яъни, Ӏелам стаг ша дала ма деза жоп ду иза.